Оаш дӀадаьнна шоай бӀаргаш вац, ца деш. Сайда яха метте. جسد تمكن حب أحمد فيه. تالله إن الأرض لا تبليه. تالله إن الأرض لا تبليه. أو كيف يبلي التراب وحبه في قلبه ومديحه في فيه. أو كيف يبلي التراب وحبه في قلبه ومديحه في فيه. يا عاشقا ذات النبي وحسنها، يا عاشقا ذات النبي وحسنها، أكثر من الصلاة على النبي فإنها هي نور قبرك عندما تأوي. أكثر من الصلاة على النبي فإنها هي نور قبرك عندما تأوي. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل محمد. Наха Пайхамара гӀана бӀаргабайнав, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мусса цӀа хьачуяьлча, метта хьачуяьлча. Дохк ниӀмат де, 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 де. Амин, амин, амин. Дарс хьашт балас. Залина хьашт кел. Кхалнах мархашка безна. Цхьаболчар тӀабаьгӀа, шуьца лозмонташ йола. Рамал вош ю, цу минус кхо ди даха. Пайхамара цхьа Ӏомал вош ю, цу минарига хьажа дайта. Цу тӀа аьлар шуга, цун царна лозмонташ йола. ТӀаккха цу тайпара дийхьа, иштта пайхамара тешал де дукха моттигаш йиница аьлар аз. ХӀанз селхан дийхьа. Селхан, тӀайха хиннад. Цу цӀагӀара хӀанз цунна из гӀадайна вола саг, ший Питере вола цар воӀ. Цо йоах, хьан дукха ма даьржа дий хӀамаш, пайхамарга бе ягӀаш, цхьацца хӀамаш хулаш. ТӀаккха ара лелаш вола саг, цӀагӀа дӀа зикар латташ вола саг, цхьа тӀа хул. ТӀаккха ший дийхьа, ший цхьа мел Да, шайтӀа яхар дар цунна, йоах цо. Делахь бокъонца дийхьа волча пайхамара асаран цхьа шеко чу моттиг хилар цо. ТӀаккха дийхар аз Даьлагара, Везан Даьла, кӀезига тара белгало бӀаргайта цунна. Цу бийсан дийхьа, шоай цӀен юкъе волаш санна, шоай коа волаш санна, ва со, йоах цо. Цул тӀехьагӀа кора со дӀачухьежача, бехке хьаьший бар, бехке. Бехке хьаьший ба йоах, бехке, геттара бехке хьаьший. ДӀачуваккха цу чу дийхьа аьхкеташ, ара латташ. Цул тӀехьагӀа дийхьа шоай юртара дийша саг ва хьатӀавена, аьлар цо, дӀачухьавода цо. Делахь гӀо гу са, аьнна, аьлар аз. Хьо дӀачува, аьнна, аьлар цо, йоах. Ер тӀа юрта Ӏайилча баьхка бац, шийца тахан баьхка бола хьаьший. Цу дийнахьа оаха аса баьхьа бийса. Цу дийнахьа аса хӀама. Кхалнах дола са маӀан белхаш. Цу чу. ТӀаккха уж хӀамаш, хӀанз хезар, Мухьаммад Амин, дийша нах бий вай. Пайхамара хьадис да, Даьла салам хилда цунна. ذهبت النبوة, аьннад пайхамара. Пайхамар вал дӀадахар. Пайхамар дӀакъовла дӀадахар. وبقيت المبشرات. ТӀаккха уж бисар. وما المبشرات يا رسول الله, аьнна, аьлар, фу кхы уж, ва Даьла элча? الرؤيا الصالحة, хоза гӀамаш да шоана. Хоза гӀа да пайхамар бӀаргагур. Хоза гӀа да, хӀанз динца дола хӀама бӀаргагур. ХьатӀавале Къуръан бӀаргагой, Къуръан дешаш бӀаргагой, ламаз деш бӀаргагой, хьажцӀа бӀаргагой, ялсмале бӀаргагой, овлияаш бӀаргагой, хоза гӀанаш да уж. Ший да-нана бӀаргадайча хоза гӀа да йоагӀий. Цудухьа дий укхаза метте уж хоза кхаъаш да уж. Вайна как подтверждение оал цунах. Уж хьамдулиллахӀ, пайхамар бӀаргагур хилча шайтӀа да. Вай тхьовра ма аьларий из, пайхамар ший хьадис да, Даьла салам-моаршал да, шайтӀа из низ бенна бац. Цудухьа дий хьона укх асар тӀа хьакъ шеко яц, из пайхамар дегӀаца хӀама хилар. Нагахьа санна цунна тешаш вале, тешаш ва, тешаш воацар, вайна цунна дӀа хӀама дац. Пайхамара йоах Дала: «وما عليك إلا البلاغ», хьона тӀа дӀакхайкар мара дац, нийсбенна шийна тӀа йоах Дала. Да, болаш ба нах, яхараш, цхьаболчар говрий мос я аьннараш ба. Хунех даьр да аьннараш ба, цхьа иштта аьннараш ба, вешта аьннараш ба, цудухьа вай нах кхетар вай тӀехьа дац. Вай тӀехьа дӀакхайкар мара дац. Тешаш ба, тешаш ба, ца тешаш, ца тешаш. Меттиг иштта аьнна. أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى ولكن لا نبي بعدي, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Муса пайхамара ХӀарун волаш санна хила деза беце аьнна аьлар цо. Цул тӀехьа кхы пайхамар воагӀаргвац аьнна, ХӀарун, Муса пайхамар, пайхамар волаш, элча волаш. А хьо ший истол бӀаргагургвац из пайхамар, шийна тӀехьа кхы пайхамар воагӀаргвац. Вай пайхамар тӀехьа пайхамар ва. Пайхамар вай тӀехьа дац. Амма бакъда овлияаш хинна ший къахьегаш, овлияаш къахьегаш хинна да. Дала е Даьла Элчано яхаш долча хӀаманца къахьегаш. Да бийса ца кхувш. Къуръано, суннато яхаш хилац, Ӏилмано яхаш, шарӀано яхаш хилац. Овлия нагахьа санна хуле, овлия дарже кхаьча волаш вола саг керастал лораве ва Дала. Керастал дергдац, бусалба дина чу дӀакхалха веза. ШоллагӀа дий хьона пайхамар гӀанд хилар бӀаргагур. Пайхамар аьннад, Даьла салам хилда цунна: «من رآني في المنام فسيراني في اليقظة فإن الشيطان لا يتمثلني». Со гӀанд хилар бӀаргагургволча сага со сона бӀаргагургва, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «فإن الشيطان», шайтӀа боху, «لا يتمثلني», ший куц доагӀа дац, хӀана Дала низ бенна бац. Из фу яхаш йоах Ӏалама? ГӀанд хилар хьона саг бӀаргавайна вале, хьа дег волча пайхамар ва яхаш, вайна пайхамар ва хьона. Хьона гӀанд хилар бӀаргавайна, сона хьа вай бӀаргагуш, бӀаргагургва валлахӀи. Дукха моттигаш йола вайнах пайхамар бӀаргавайна хиннад. КхоалагӀа дий хьона пайхамара ший гӀадат долаш, ший асараш. Хьажал, Маккара Мадинатера Макка дӀагӀоргдолча хана хьайоаккхаш шера. Цу шера даьд цо хьажол. Из хьажол Ӏодигача даьд цо. Цкъа хьажол даьд цо, диъ хьажол. Ше дӀаволалуча хана цига дессад цунна Суратун-Наср. Суратун-Наср малагӀа сурат? «إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا». Иштта тӀехьа доагӀаш дола аяташ дессачул тӀехьагӀа хилар цу ший Ӏоажал гӀаддина. «فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا». Уж аяташ цунна дессача хилар цунна ший Ӏоажал гӀаддина. Цул тӀехьагӀа Ӏарафат дийнахьа ший боккха хьехам цо деча хана, оалар цо аьнна дийцар, ший хьехам деш, укхул тӀехьа ца гу мегаш. Кхоана дийнахьа, йовмун-нахьр долча дийнахьа, аль-Джамратул-Ӏакъаба ший тӀом тесса, цул тӀехьагӀа гӀурба даь, корта хьабаьшар цо аьнна. Корта. Хьажол хьадоасташ. Цун корта баьшар йоах ал-имам Бухарийс чу, МуӀаммар ибн Ӏабдиллахь ва сахьаби. Цул тӀехьагӀа ший корта аьттув дӀабашаьлар цо, дӀабашачул тӀехьагӀа Абу ТӀалхьатул Ансари хьавеха аьлар цо, сахьаби ва из, Даьла раьза хилва цунна. Цул тӀехьагӀа цига дӀаелар аьннад пайхамара, ший моцаш, ший асхьабаш дӀаелар. Цул тӀехьагӀа дийнахьа аьлар цо МуӀаммара, аьттув дӀаяшар, аьттув дӀаяшар. Цул тӀехьагӀа хӀанз хьайолчун дӀаелар аьлар цо Абу ТӀалхьатул Ансарича. Муслима цхьаькха риваят йоах, Умму Сулайм яхаш, Абу ТӀалхьатул Ансаричун фусам-нана хиннай, цунга дӀаелар пайхамара хьайна ший моцаш дӀаелар. Пайхамара ше дӀаелар аьнна цхьаькха риваят йоах. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, са миттар моцаш аьнна аьлар, дӀа са миттар. Селхан Ӏодигача ма хиннай из, ше цо хьехамаш. ХӀаьта тахан дийнахьа ше из хьажол хьадоастача хана корта хьабаьшар, моцаш дӀаелар цо санна. Цул тӀехьагӀа ши корта цо хӀама яьккхаяц, цо тӀавахачул тӀехьагӀа. ДӀакховха аьлар Дала. Уж ший асараш, ший моцаш, ший уммата юкъе бусалба долаш. ХӀана? Из пайхамара дегӀаца цун маьже я из. Цун цӀока дулха юкъе да аьле цун маьже я из. Пайхамара мосса, пайхамара пӀелга ийха йолаш йола коччале, тӀабале, чалкале, Ӏасали, турдали, ӀацӀакхали, къаьстали, маьчели башх яц, пайхамар дегӀаца, пайхамар бе яла йолча хӀама, цун бӀаргашта чу дӀа йолаш. Из саг, иншааллахӀу таӀала, иман чу дӀакхалхаргва. Из валлахӀи хьал Дала, юха иман дилла, нагахь санна дин чу веха вале, юха хьадисе веха дӀакхалхаргва из. Иззал пайда ба цунах хьабоалаш. ТӀаккха хӀанз из ший асар пайхамар деза дац. ХӀара Ӏаламнаха лар ю, лар, хӀаман лар хила еза. Санад оал вай цунах, зӀе я из, хьайоагӀаш. Тахан, дий хьона, вай хьаэцаш дола жай, вай Къуръан хьаэцар, тахан Ӏа дешаш дола Къуръан зӀе йолаш хила деза. Пайхамара дӀакхаччалца, хьийгӀачун хьийгӀар, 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 хьийгӀар волаш пайхамара дӀакхаччалца. Иштта жайнаш хила деза. Хила деза, хьаэца дола Ӏилма иштта хила деза. Цул тӀехьагӀа цу асаре иштта лар я. Эггара хьалха пайхамарагара хьаийцаре, эггара тӀехьа латташ варе, дӀаязбе. Даьгара даьга йолаш, хьайкхача из пайхамара асар. Даьла салам хилда цунна. Цудухьа, дий хьона, тешаме долаш, пайхамара цӀентара волаш, Ӏилма Ӏояздеш волаш, воккха шайх волаш саг ва шайх Джамил Хьалим яхаш. Ер Султан. Аз цу платна, цу сурт, цу телефон тӀа. ДӀабӀаргавайта ва из, шайх Джамил Хьалим. Из ший пайхамара цӀентара саг ва, цо яздаь дола «Ал-МавсуӀатул Исламия» доккха энциклопеди да исламский. Ийс том йолаш, вай цӀагӀа латт из. Хьадис Ӏилмангахьа, тавхьид Ӏилмангахьа цо яздаь жайнаш да вай цӀагӀа латташ. Цун ший хӀанз фуд аьлча, цо ший жайнаш да, ший санад бий, ший дай бий, пайхамара дӀакхаччалца. Иштта дӀаязду цо хӀанз. Иззал тешаме да цунгара хьадена долаш дола хӀама. Цудухьа, дий хьона, цунгара хьадена да из. Из юха дӀадахьа дезаш дола да. Из хьаена яц, из хьаена яц, из дӀадахьа дезаш дола да. Амма бакъда из дусаш хилча, из хьалуц. Кхетадий шо? Цудухьа из асар, дий хьона, хӀанз ер оаха хьадена долаш дола асар, уже вайцига хьакхаьча цхьа бутт ба. Хьона ший дӀадеза дола къамаьл, ший хьаеза дола къамаьл хьакхайоалаш. Вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший Салам алейкум. Дала яхаш долда, Дала гешт долда, Дала къахетам болба, Дала зерат шена долда, алхьамдулиллахӀ. ИбрахӀим, вийна яьннар, хоза моттиг, алхьамдулиллахӀ, Дала сагӀа долда. Пайхамара зерат деш, вай массане а. Вай хьаькъало хьалъяьрташ, воккха совгӀат, воккха совгӀат. МоллагӀа шан воагӀе, маьждиге воагӀе, цӀагӀа воагӀе, хозагӀа дар мишта хургда? Нагахьа санна хьавоагӀе, тӀехьа баьннахьа, рузкъа даьчул тӀехьагӀа малхбуза ламаз хьаннах, маьждиге ламаз хьахилац, пхьера ламаз хьахилац, мотт хьожаш ба, чам хьег ба. АлхьамдулиллахӀ, оаха мегаш дар, оаха аттагӀа дар, хозагӀа дар. Имам Бухари, Муслим. Ший беркат, ший уммат. ТӀаккха малагӀа беркат да вайна тугаш да, дукха беркат, беркат шортта ма дий. Царех молодани Пайхамара асар бӀатайна, иншааллахӀ, овлияй къамаьл да. Ӏуламаи овлияй. Цар къамаьл да из, саг иманца дӀакхалхаргва. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, «إنما الأعمال بالخواتيم», аьнна, Ӏамалаш, хӀама ший са долча, цу хана къоабал хинна хиннад. Тахан хьадис ма ва, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шух ца гур, Пайхамара, Даьла бувцар. Ялсмала болаш болча наьха Ӏамал деш дунен, валар дӀагаргкхаьчача. ДӀагаргкхаьчача хана жумарт болча наьха Ӏамал хьаийца, Дала жумарт болча. Цул тӀехьагӀа Даьла дувцар аьлар цо, шух ца гур, жумарт болаш болча наьха Ӏамал деш дунен, валар дӀагаргкхаьчача. ДӀагаргкхаьчача хана ялсмала болаш болча наьха Ӏамал деш, Дала ялсмала болча. Хьал Байбакъе шайхашца дарс хьаэцаш тӀадагӀача цхьа масала доаладар, именно из барт бийча. Хаттар оаха бехбар санна. Искать, цунах тарихах хӀама довзий мишта, оаха ца дергдар. Вайга хьакхаьчад, цох хьагур, из пайхамара кад да аьнна дий аз. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Из бӀаргабайча, цунца вена хиннача, вайна из мел хьахиннаб. А йига Исакъ или Даьлага. Тахан ИбрахӀим вай воша дийша саг ва. Укхо хьа а бена, валлахӀи, силсилат сийча Ӏалам саг из, бакъдар ма аргдац. Цу хӀамага хӀета аргдац. Вайна пайхамара асарах бӀаргагуш санна мел да. Вай ният иштта хилда. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Из хӀара чу кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, Дала махьшаре болх беш хинна, хӀара чу пайхамар леладоагӀаш. Укхаза вар, тезета вар, ер саг даькъала хилар да, вай мажлис беркате Дала къоабал яь хилар да, Дала сагӀа долда вай мехкас хьабена, хьабена. ДогӀа цхьаккха эшаш дац, дувцар, яхар, из вай дезац. Хьалха хьадаь къамаьл да, кхоачам болаш догӀа дар, цхьаккха из аьннад, вож аьннад, уж хӀамаш пайхамара чарна царна масал хьакхо йиш яц, дезац. Вай дикадар ма дезац. Асар укхаза даккхалхьа ма дий. Асар бӀаргадувхаш укхаза ма дий. Из лов даккха аьнна, аьлча, хӀана аьлча пайхамара хӀама ма дий из, пайхамара декъаза хӀама ма дий из. ЧӀоагӀа лерхӀам хӀама ма дий из. ВаллахӀи, вай цӀагӀа латт из. Хьагучадаьккха, Ӏа ца оттаеш, дӀакъайладаьккха. ХӀа, из хьакъ тохавац. ДӀакъайла-къайла, дӀадала узу. Хьагучадаьккха, из латт ца оттаеш. ХӀана аьлча лерхӀам хӀама ма дий из инсана. ТӀаккха Даьла элчан, Даьла салам хилда цунна, декъаза хӀама ма дий из. Цудухьа иштта маьждиг дале, юрт цу имамас ала деза. Нагахьа санна цӀа дале, хӀусамдаьга ала деза. Цо дӀавийна хила веза, хӀана аьлча дӀавоагӀаре Хизар вац, ИбрахӀим вац, из вац, цига теркал веза. Цига теркал де деза, именно асар. Лерхам. Пайхамар, цунна лерхам ба из. Лерхам. Цудухьа дий хьона, из да вай тахан дагадоалаш. Цудухьа из мо хӀама хьадахьаш хилча, заранее цар дӀаала деза, иштта царца хьадахьаш долча, цу наха цига шоай дехар деза долаш, нах серьёзно цу хӀаманга хьатӀавоагӀа. Шиш хургболаш вай цунна цу гӀулакха, иштта хила деза. Цу дӀавоагӀа горцика, напрашиваться деш, да? Даьла возал дий хьона, Казань. Дийша ма дийца деш волаш. Уфай. Уфай, Казань, Казань, мол. Хьайцан гу бо, зер вирус хана. Цу хьайцан лакхе тӀа ситари. Цунах Ӏа олавенна, как гормахь бетта йоах цу саг вар. И цхьа дуӀа дар цо деш хинна. اللهم لا تجعل مصيبتي في ديني ولا. Везан Даьла, динагахь испытани ма ялахь хьона. Испытани. Динца ма зелахь со, яхаш. Динца зийча, чӀоагӀа раьза ва из, но динагахь ма зелахь, йоах. ТӀаккха из мара дуӀа деш хиннадац цо. وأحسن ختامي, яхаш, Везан Даьла, са валар иман чу. Цул тӀехьагӀа дӀадоагӀа цхьан Ӏалам саго хаьттад, из ва из къамаьл ший жайна хьаяздаьд. Цул тӀехьагӀа хаьттад цо, яхаш. Цхьа духьа деза вахар, гой детташ йохар вахар, хьанца, инса хьавола, улхара, аьнна, со шу тӀакхаьча, хьадувца. Согара бала, аьнна, цу улаьхкина тӀа цхьа зама вац. Вай фу бала ма хьадувца, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, воккха воша ва цӀен, Лечкъазар. Из Лечкъазар цу дийча хана, цу дихира ас. Цул тӀехьагӀа цу вешийца аьлар, из дӀа а кхуза Къуръан хьадале. Аллахьа Къуръан тасарча воккха аьнна, шу дийр тхона хьаийца Къуръан оаха дӀаделар, оаха дӀадужжа цо хьатӀехьа яхар. Со унах цӀена ва шо. Со унах цӀена ва. Цига са даьлац. ВагӀача хана хуза ва, вагӀача саг ва, Ӏамал еш, хуза ва. Цул тӀехьагӀа цхьа зама яьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа воша цунна вувш хилар цо. Из Лечкъазара вежар аьнна. ТӀаккха цу дихи дагӀаш цо аьлар, аьнна, хьалал Къуръан. Делахь, хьо вукху дер ди воал хьо. Е ди ву цу тайпара ший ди цо воаллар. Ший бехк ди воаллар. Кхы воал хьо, аьнна, чу дийр тхона. Делахь, хьо дигдар ди воал хьо вукху, аьнна, цу ис готта даьнна, оаха Къуръан дӀакховдар, цо дер дир цо. Хьакъ яр цо, цо унах цӀена ва. Керастал дер дӀакховдар. ХӀанз со висар аьнна, аьлар цо, со хӀу, со вахта, цу дӀа вахта, цу дӀа вахта, бусалба наха, бусалба наха, ламаз, марз, закат, хӀама, эшар лача, ятар дӀа. ТӀаккха Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из волча заман чухь деррига иштта тайпа иман дилла Пайхамар. Царна юкъе цхьа саг хинна иман дилла. А масса долча тайпара иман дилла, цу цхьанне иман дилла. Йо, Пайхамар гӀазот ара ваьлар цхьан дийнахьа, Даьла салам хилда цунна, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха из саг царца хьаера, цу тайпара. Тайпара ара ваьлар, Пайхамар гӀазот ваьлар. Из хьаера царца. ТӀаккха аьлар цо, хӀанз Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, иман ду аз, е иман ду аз. Цхьалха иман ду аьлар цо Пайхамара, тӀаккха иман ду. Иман ду, иман ду, вийца яц. Из мел вагӀача хана, АллахӀа де вац, цхьа да марха кхаьба вац, е закат денна вац, е хьужа даь вац, бусалба наьха цхьа Ӏамал яь вац, хьаьта цӀийча иман ду аьнна ва гӀозот. Пайхамар аьлар, Даьла салам хилда цунна, ва Даьла, ши саг вийна. Вай кӀезига Ӏамал яь, аьнна, Пайхамар ма доккха мел да аьлар цо. Овлияаш дӀабаьлча, шоллагӀа вац шу хьадаьлча. ГӀазот дийна. Хьажал, мел вагӀача хана мишта ваьгӀав, зихи леча хана мишта ваьгӀав. Вождина вагӀача хана мишта ваьгӀав, зихи леча хана мишта ваьгӀав. Цхьаькха цхьа моттиг йоалае жайна, молла кхайкар вар аьнна, цхьа саг нах ламаза тӀабехаш. Ой, Ӏамал яц, дийнахьа пхийтта шахьара дӀадоаллар. Цул тӀехьагӀа уж Ӏарбий мишта ба аьлча, бусалба бараш, кераста бараш бац. ХӀанз Байрута йоккха шахьар я из, 2-3 миллион саг вахаш. Цу шахьара юкъе дийна церкваш да, кинаш, маьждигаш да. Цу чу волаш Ӏарбий ба, укхаза волаш Ӏарбий ба. Цо «حي على الصلاة» аьнна дӀайийхача, из кераста нах бахаш баттал хиннай из, цхьа кхалсаг яйцар бӀарга. Уни. Еза лаца. ТӀаккха цу хьаьна хулаш. Ший даь еза. А, аьлар, цо лоаш дац. А, хьай дика даь, цо сай дика. Хьакхада хьай еза лоаш. Эхь лаца. Цул тӀехьагӀа из хьайоалаяр бара, молла кхийча, ламаз. Цаьргара хьаийца, из йоалаяр санна, суннат хьайя, цул тӀехьагӀа чу вода аьнна, из вода. Вижар бакъ. ДӀачуваьлча, цу дика сар яц. Цун ший дегӀа деза вода бакъ, аьхка бакъ бац. Ший дика деза бакъ. Из да вайна хетар. Но амма бакъда белгалонаш. Амма тахан дийнахьа пайхамар вехар хургволча, тӀехьара пайхамар да вайтарий, ший тӀехьара пайхамар воагӀаргвац. Вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, аьннад: «وختم بي النبيون». Шийца пайхамарал вӀашагӀбенна. Ший тӀехьара пайхамар воагӀаргвац. Амма Табук яхача метте гӀазот долча хана, из цхьа гӀазот даьнна, аьла цӀагӀа вита пайхамар гӀазот даьнна. ХӀана аьлча гаьна хургба из гӀазот. Табук, эггара гаьна гӀазот даьнна. Цигача метте Ӏаьла цӀагӀа вита дӀавода из, тӀехьа ваха ваьхьа Ӏаьла цунга. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.